18th century French Paris industry le economy a khantou laitah in fish market khat akimun, hiche fish market a chun nupi khat hin cha ali channa dingin anei in ahi. Acha chu aven ahile ahai kit tapon ahi. Achuti phat chun aman jong aga leh mangin, nala la chapangpa chu aimut pet chun, nga koma nga namsan um ho chu ahin jan ahile ahung kapdoh tan ahi. Chapangpa nu chu ahin hol tauvin ahile anu chu ahin mandoh tauvin ahi. Anu chun chapang adalhah chu dan toh akitoh poi atiuvin. Chuphat chun anu chu akhailih tauve. Phat ahung che chen chapangpa chu orphan in akoi tauvin ahi. Madame Gaylet vetkolna noiya um ahin, chapangpa chu amin Jean Baptiste Guillaine asah tauve. Orphan a um vangin nopsahna hinkho amang pon ahi. Atahsa kum 5 alhing tan hinlah aham thei naipoi. Hinlah ama hin thil nam hoitah in aja thei in ahi. Thingnam kisan, songnam, nathunam, twinam kisan hi aja thei in ahi. Phat ahung che chen ahile ama jong chu ahung ham thei tan ahi. Hinlah athil nam het theina jong hi amang dih naipoi. Nikhat hi Madame Gaylet in Jean chu natong a khut a ahung pedoh in ahi. Apedoh jou inlang akile lang hin gucha hon Madame Gaylet chu athat uvin asum chu alahpeh tauvin ahi. Hitihin Jean nusi jouse hi ban neichan vangsetna atoh uvin thina atoh jing uve. Jean jong genthei tah in hitichun savun sepna in a chun na atong in ahi. Hitichun akigel jin, nikhat le leiset pumpi kachot ding, thil namtui jouse hi kanah ding ahi tin agel ji. Nikhat Jean jong apupan bazar a savun sep ho thah ding asol tan ahile, bazar chu anul thet in ahi. Hiche lah chun aman anah lele in, hitichun thil namtui jouse chu anah lele in, kinom asah lheh in ahi. Hiche lah chun perfume hattah khat nam hi ajan, hiche chu ahin nah phei phei in ahile, perfume house kijohna khat ahin ahung lhung tan ahi. Hiche perfume neipa chu amaho gamkai a perfume sem langa minthang Monsieur Pelisser kitipa dukan ahi. Chuin Jean in jong thil nam hattah khat, angaitah khat hi aja kit in, ama chu aga jui phei in ahile, koima dang hilou, nungah khat, nungah melhoi tah khat nam chu ahitan ahi. Chuin ama anailut in ahile, numeinu chu akingin, ipi ba nahin jui em? Koi nahim tin adongin ahi. Ama chun thei chu aduchat neisa aga pen ahile, akhut chu anah in hitichun angol den tan ahi. Chuphat chun numeinu jong akichan ajam in ahile, ama jong ajui phei kit tai. Hitichun Jean in jong numeinu chu ajui kit in, anam chu ahet theina dingin hoitah in aga nah kit in ahile, numeinu chu atija val in ahung peng in ahile, akam asippi nan, min hente ta akam asipsip nan, numeinu chu ana haisam in ana thidoh tai. Numeinu athi phat chun ama jong asuhlha kit in, anam ho chu anah kit in ahile, iju anam tah chun akilou tapon, chuphat chun numeinu nam chu amansah tai. Chujou chun Jean jong akigel kit in, numeinu nam chu agel kit in, itile mihem namtui hi kalahdoh a, perfume a kasepdoh thei dem tin angka akhut tai. Ajingin Jean jong Paris a Italian mi perfume sem them a kithang khat koma ahung tan ahi. Baldini jong aneo lai a chu perfume sem them tah mi ana hin, hinlah ahung teh hui hui le athilsem theina chu ahung mang cheh cheh tan ahi. Chuin ama jong aneo lai a perfume hoitah khat ana sem chu aladoh in, itobang le tihin kasemdoh kit de o tin perfume chu anah in ahi. Tia kigel laitah chun Jean ahungin thil ahung thahpeh in ahi. Insunga thil nam ho chu ana ahile, Jean chun perfume hoitah khat kasepdoh thei ding ahi tin Baldini koma chun asei tai. Chuin Baldini in adonbut in, nasep thei le sem o, nasepdoh popo le nadeijat kapeh ding ahi ati tan ahi. Chuphat chun Jean in jong ahaltoh chet in asem in, Baldini koma chun kasem chai te ati tan ahi. Chuin Baldini jong alai hiche athilsem chu nuisat tah in aga nah in ahile, anamtui sah dan dan chu vo kal a anungah agolhen lai ageldoh in pahcha lei lai a um akibahsah tan ahi. Chuin Baldini in Jean koma, nangpa vang hi mi kidang tah khat nahi, nang hi lhaso lou ding nahi, kivah ding nahi tin a master pa koma chun achen, dangka 50 in Jean chu aga kichoh tai. Jean master pa jong in akile langin lampi a sakol kangta lai khat in ahet khan, twi lah a akilhut in athi tan ahi. Hitichun Jean adalhah jou chun ama jong chu athi kit tai. Chujou chun Jean le Baldini jong perfume asem lhon in, hitichun bazar sunga ajoh lhon in ahile, sum tamtah in avoh lhon in, chule mipi jouse chun a perfume nam chu asei minthang lheh tauvin ahi. Hiti chun Bardini in jong Jin koma chun perfume jat jat leiset chunga perfume minthang akoi ho jouse chu akihal dan, akisip dan ho chu aseipeh tan ahi. Chuni jan Jin amut chun amanga chun nungah athanu, anamtuinu chu ahin geldoh kit tan ahi. Hiti chun alunggel a chun mihem nama kona, thil nama kona perfume sem ding bou chu agel phat chun, jingkah ahung tho tho chun apupa koma chun thil nama kona perfume sip ding dan neihil in tin asei tan ahile, tehse pupa Bardini jong chu anom tan ahi. Chujou chun amani jong rose tamtah ahon lhon in, ahul lhon in, anama kon chun perfume namtui tah khat asemdoh lhon tan ahi. Chujou a pat chun Jin in jong thil nama kona perfume kisip ding dan ahin hetai. Jin jong ahet nom be jeh chun thi, song, chule mengcha khat hi ala khom in, jan khovah akei in anam chu ala gon ahul tan ahi. Chun apupa hung in alunghang in thil chu ahung suhset peh in, kapen a pat in thing le song nam akiladoh khapoi, ipi nabol naham tin aphoh tan ahi. Chuphat chun Jin jong atija behseh in aleng lhun anat lo tan ahi. Bardini chu ahadam mo lheh jeng in, hinlah apupa hung chun thudoh khat anei in ahi. Ipi tile mihem nama kona hi perfume kasip doh ding ham tin adong in ahile, apupa jong tija tah in, hiche chun het nom mong mong le Grass khopi a gachen, Grass ahung che le chun abol thei ding lampi um inte tin aseipeh tai. Thu kisei ajah chun Jin jong adammo na kon in ahung dam hut hut jeng tan ahi. Ajinga ache ding kon in Jin in Bardini chu perfume kisip ding dan jat formula 100 ajih peh in adalhah peh tan ahi. Hichun Bardini in Jin chu kipah tah in asol tan ahile, asol jou jou jan a imut chun a in chu achim in ama hung thi kit tai. Chujou chun Jin jong Grass khopi jon in ahung tan ahile, jan khat hi cave a agih den tan ahi. Chuni jan chun ama hi akinah in ahile, anam mong mong akijah doh tapoi. Chun alunghang in, kei hi athi ngap ngap kahi tam, sihmi nam bon kija, kei nam kakijah tapoi, tin alunghang in akap in apeng tan ahi. Ajing in ama jong Grass khopi ahin jon kit tan ahi. Amol vailup dan, ajong lhabah kikhai dan chu ahin ven ahile, Grass khopi a hin ilungtup kimolso nante tin ahung tai. Amasapen in a inkoma nungah nu chu athat in, tichun perfume in asem pan tai. Aban in Naughty nu chu athat tan ahi. Atha jou chun asam ho chu atan in ajut lha in, chule atahsa chu pon nem khat in achun in, hitichun ahultoh chet in bottle ani na perfume chu asem tai. Jin lungtup a chu numei ho hi tha a, hiche numei ho toh hin thil dang jat chom chom toh hal a, ajat nam 13 sip ding ti hi ahi. Hitichun jubi thao toh hal loi umsah in ahile, anam chu ajat chom be tan ahi. Hitichun bottle ni chu adim tan, adang se chu avat nalai e. Nikhat Jin jong agavah doh in ahile, chuni lha chun khopi sunga dinga nungah a ahoi pen a kihenu birthday chu ana mang uvin ahi. Chun Jin amu tan, amanu a kona perfume chu lah lou ding ti agel in ahile, light dip adam tan ahi. Hitichun Jin in khopi sunga nungah melhoi anamtui jouse chu ban neichan athat in akai mang in, hitichun perfume asem sem jeng tan ahi. Hitia nungah melhoi lai jouse ban neicha ahung thi phat chun mipi ho chu alungkham lheh tauvin, government koma kiphinna nasatah aganei tauvin ahi. Government ho jong chun koi bol ahi hepouve, hijongle mipi kipana ding chun abol thu uvin, hiche mi thatpa chu akimudoh tai tin ajou jou asei uvin ahile, mipi ho chu akipah doh kit tauvin ahi. Alangkhat langa numeinu pa chun mi that tahtah pa kimatdoh lou lai jeh chun achanu ding chu alungkham in, government koma gachen security taithat a lha diuvin asei tauvin ahi. Security ataithat vang chun mithi chu akinga dih poi. Jin jong hitichun a perfume bottle ho chu ahung dimsoh tan, achaina pen a khat bou avat tai. Hichu lhang sunga nungah hoi pen nu a dinga bou chu akoi tai. Jana mi thatpa la thi tai tin kipah tah a mei tiva lam pet tauvin, numeinu pa chu hungin athi naipoi, gangchal in ajam loi in atin ahi. Chun numeinu jong kicha tah in lam ahung jam pet chun, Jin jong guhthim in ana chang lhin. Hitichun a imut pet tah chun, avelhih kei in a imut mut chun, athat in, atahsa chu perfume a dingin asem kit tai. Jin jong hitichun molchung khat a nungah melhoinu nam chu ana la in hitichun perfume hoi pen chu asem chai tan ahi. Hitia perfume mihem nam a kona asep chai a, lungna chimsetna in akile got laitah chun, sepai hon ahin hedoh uvin, ahung mandoh tauvin ahi. Sepai hon ahin matdoh jou chun, khopi sunga ahin kai uvin ahile, mipi ho chun hichepa chu khailih ding atiuvin, hitichun ahung kigoldoh uvin, khailih dingin ahung kigo tauvin ahi. Jin khailih dinga mi aga kou doh sah lai tah u chun, Jin chun a perfume chu ahin hong in ahile, hiti chun insunga um ho chun namtui asa val behseh uvin, asunga chun angol lhen tauvin ahi. Chuin Jin chun suit hoitah ahin kivon in, tichun mipi lah a chun ahung doh tan ahile, ahung doh doh chun mipi ho chun khailih dinga sam ho chun apet pet in perfume nam chu ajah phat uvin, hiti chun pasalpa ang joh chun abohkhup tauvin ahi. Chule akhailih dinga kingansepa amalanga dingpa jong chun pasalpa amumu chun a-angsunga abohkhup in, nang hin themmona nanei poi ati tai. Chupet tah chun Jin in jong a perfume bottle khat chu ahin sunglhai in a handkerchief a chun ahin thejah in ahile, mipi lah a chuh chuh chun mipi chu angol gam in, hiti chun khut khat in aumchan u chu akikhel uvin, alungthim u chu kipana le kilungset tona, kideichat tonan adim tan ahi. Chule mipi ho chun handkerchief chu ahin the the chun akisan uvin, tichun anam lhunlhunna chu mipi ho chu angol den uvin, khat le khat akihet khah to lou vang chun akilungset uvin, tichun akichom uvin angol den tauve. Jin in mihem a kona perfume asep thahat tah chun hichan geiya chu mihem ho chu apui ngol gam ahitai. Chule Jin vetda penpa numeinu pa jong chun Jin masang alhun lhun chun hiti chun angol den tan ahi. Pasalpa jong ajam mang tan, hiti chun mipi ho chu ahung khangdoh tauvin ahile ajachat thei leh tauve. Chun government jong ajachat man chun mi chomkhat joh chu ama dan in akoi uvin akhailih tauve. Chuphat chun pasalpa jong gamla ahin jon kit tan ahi. Lampia chun a perfume chu ahin ladoh in aven ahile akhutna thil thahat tah achoi chu ahin hedoh tan ahi. Hiche thahat tah a kona chu pasalpa jong muntin leiset pumpi achena jousea, chun ama kona chu miho chu adeidei a alo thei ahin, hinlah aman hitia abol sang chun anu penna fish market lang joh chu ahin jon tai. Hiti chun ama jong nilhah lang, nilhum kon lang hin anu hi nga ana joh jina market chu ahung lhung tan ahi. Ahung lhun lhun chun mihem a kon kisem perfume chu bottle khat akiboh den tan ahi. Chuphat chun pasalpa nam chu khopi sung chu akithong jeng tan. Chuin mipi jouse chu ahung khom uvin pasalpa chu akichu tauve. Tichun atahsa jong ane uvin, thousen eh abop bang un abop chah kheh tauvin ahi. Chuin pasalpa jong chu athin, asangkhol sehseh le agu themkhat bou amoh tan ahi. Hitichun thusim chu ahung kichai tai. Hiche thusim hi nangainom le like, share, comment, chule subscribe hin bol in. Chule aban thusim ahung teng le nahet chet chet theina dingin notification jong on bol in. Thank you for watching. Bye bye.